Ibivuze ko mu bihugu nka Kenya, u Rwanda na Nigeria ibiciro by'ingendo n'ibiribwa bigiye gukomeza kuzamuka cyane. Amakuru mashya wamenya ku ntambara iri guhuza Amerika na Irani. Kugeza ubu ibiganiro by'amahoro bya Amerika na Irani byananiwe kugera ku masezerano mu gihe Washington yatanze igishoboka cya nyuma. Tuguhaye ikaze wowe ukomeje gukurikira Dotirwa. Visi Perezida wa Amerika JD Vance avuga ko igihugu cye na Irani byananiwe kugera ku masezerano nyuma y'ibiganiro by'amahoro byari byitezweho byinshi byabereye mu murwa mukuru Islamabad wa Pakistan. Mbere yo kurira indege ya Air Force 2 ngo asubire muri Amerika, Vance yavugiye mu kiganiro n'abanyamakuru ko Irani yahisemo kutemera ingingo zacu. Yongeraho ko Amerika ikeneye kubona ukwiyemeza kw'ibanze ku ruhande rwa Irani kujyanye no kudakora intwaro kirimbuzi za nucleaire. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yavuze ko kandi ibyo biganiro byari byimbitse ndetse yasabye Amerika kwirinda gusaba ibintu birenze urugero kandi binyuranyije n'amategeko. Ibyo biganiro amaso ku maso by'impande zombi byanditse amateka. Wakwibaza ngo ibivuze iki cyangwa se bigira ngaruka ki ku munyafurika usanzwe nkanjye nawe. Nubwo ibiganiro byabereye muri Aziya, ingaruka zabyo zihita zigera mu bihugu byinshi bya Afurika mu buryo bwihuse. Kuba amasezerano yanenzwe bituma ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ku isi bikomeza kuzamuka. Ibivuze ko mu bihugu nka Kenya, u Rwanda na Nigeria ibiciro by'ingendo n'ibiribwa bigiye gukomeza kuzamuka cyane. Iyo intambara ikomeje, idolari rirakomera bigatuma amafaranga ya Afurika atagaciro. Amato menshi ubu ari kunyura mu nyanja ikikije Afurika, Cape of Good Hope, kubera kwirinda intambara. Ibi bituma ibikoresho bitumizwa hanze nk'imodoka, imashini cyangwa se imyenda bitinda kugera ku masoko kandi bikaza bihenze. Reka nkwibutse ko turi kumwe na Makalastika Export ku muntu wese ukeneye gutumiza imodoka hanze mu Bushinwa. Babigufashamo, bakagukorera shipping, bakaguha imodoka ijyanye n'igihe kandi ku giciro cyiza utasanga ahandi. Bahamagare ubundi nawe utunga imodoka ijyanye n'igihe kandi ku mafaranga make cyane. We've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. And I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could. And they have chosen not to accept our terms.